Faut ne pas rentrer. Rentrer quelque part, toujours. L'invitation au voyage, viens, on ne rentre pas. Viens, on va voir la mer. Viens, on va voir la neige. Les îles grecques, les nuits tonkinoises, balinaises. Là où la langue nous porte. Calcutta, Tijuana, Jimin, Novgorod, etc. Du phare au Calanque, les caciques, Kanak, Cataracte, Chypre, Saigon, Bangkok, l'isthme de Tehuantepec. Partout. Viens. Au fin fond du Canada, la lande, le bayou, le marigot, le plateau des Chicotés d'Espagne, les lunes du Komodo, la côte d'Amalfi, la Sicile, viens. À l'extrême sud de l'Afrique où la nature allume ses feux chaque soir. La nature est terrible, brûlée, sauvage. L'été dure 9 mois, viens, viens. On trouverait là-bas un village si petit qu'on ne se rendrait même pas compte qu'on est arrivé, on se croirait libre quelque temps. On retape une voiture, on part au Maroc. Désert et flamants roses. La nuit cicatrise les voies perdues de Tanger. Tanger, l'espoir d'une fièvre, les rives bleues pressenties, les opiacés. Tanger, nous nous jetons dans la bouche bleue. On vole une nappe à Gibraltar, au fin fond d'une arrière-cour, et on s'enfuit dans la colline. Toute la nuit marcher entre les pierres. Et quand le soleil se relève, on s'enroule dedans. Le sommeil est mérité. Toute la beauté est bue. Je t'apprends l'anglais. Tu m'apprends à lire la musique. On se retrouve à Berlin, comme les anges des ailes du désir. Les yeux bandés. Chacun emmène l'autre à un lieu magique parce que choisi. On se laisse enfermer dans 10 000 églises pour grimper aux coupoles, voir la vie réduite, voir la ville allumer ses feux, ses fenêtres juste pour nous, pour nos yeux. On trace des milliers de kilomètres en moto, l'hiver, le froid nous parcourt, nous mords comme jamais. On descend au cœur des volcans indonésiens avec sur la bouche un masque à gaz au chevet de flammes bleues. Et la cordillère escaladée pour goûter les nuages. On sirote des fourmis citrons. On mastique des feuilles de tabac pur avec des indiens chouards. On dort en hamac dans le ventre géant de l'Amazonie. Et on saute de bateau en bateau dans une marina sans surveillance, jusqu'à casser la vitre d'un yacht, les cuisses coupées en hurlant, le sang ricoche rouge sur blanc. On engloutit toute la vodka de l'Est par moins 30 degrés. On peut même plus bouger le visage, le sourire est dans les yeux, paralysé, le lac, on marche, le soleil meurt à 2 heures de l'après-midi. Ça fait comme un dessin maladroit d'aurore boréale sur les bois noirs quand on part à Moscou, avec un train si vieux, la locomotive rouge et noire pleine de suie, avec au bout du couloir un samovar encore et pour 4 roubles, une tasse d'eau fumante. Et un wagon au toit ouvert, rempli de vapeur blanche, où s'envolent les prières maigres, les cigarettes jusqu'à Paris. Paris, où on vit en bas du Sacré-Cœur, dans une chambre plus haute que large, une cage ronde, avec des poutres si creusées que c'est comme vivre dans un morceau de gruyère. Et souvent on glisse sur le sol vitreux qui transpire, sans chauffage. C'est le rez-de-chaussée, c'est l'hiver permanent. Et on boit du café à la fenêtre quand la rue vient à nous avec ses 1000 jambes. Vendeurs de roses, vendeurs de châtaignes grillées, voleurs de bicyclettes et banquiers voleurs, le mécanicien de l'atelier d'en face qui n'a jamais de briquet mais toujours des femmes extravagantes viennent le voir. Et on fume dans la brume marine comme des cargos furieux, les naseaux irrévérencieux gonflés de saveurs fines, une marquise entre le pouce et l'index, l'ongle satisfait, le poignet paresseux. L'heure égrène ses promesses de beauté. Sous la langue noircie des cloches, la même messe de Montmartre à la Russie. L'extrême, le froid, le chagrin, l'alcool et l'écriture, le deuil, l'amour, le rêve de transsibérien de Sandrar, c'est le New York de Lorca, les saints inconnus, les poissons dynamités de Sumatra, les lunes du Komodo, les poissons, les crêtes enneigées du Kilimandjaro, l'océan de la côte ouest, le lac le plus grand du monde, paré d'or de l'automne, la route aussi droite que déserte, on s'attache les bras en croix sur le toit de la voiture, et la vitesse nous tranche la respiration au son des échos, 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 des surfaces de miroirs brisés en avril. Les eaux glaciaires du lac Tasman, la mine abandonnée de Saint-Barthand, le paysage semé de steppes, de géants, de statues de sel, comme le poème d'avant.
Et les eaux du Pukaki où le soleil là-bas n'en finit jamais de rougir et la lune se lève si vite, si orange qu'on croit venue la fin des temps. Et des phoques de 10 tonnes s'écrasent sur des rocs jaunes, des plumes de pélicans chassent la brise, des marins ivres d'insomnie, de joie insomniaque, désastre incendie les salons, symphonie sauvage des banquises, des ponts lancés au hasard sur des ravins sans fond, des forêts chointantes, rouges et or de leurs branches, au creux des troncs noirs, quelques clous et planches, oubliés les spectres de cabanes libres. À genoux, dans les tranchées d'un chantier du Pacifique, les saules pleureurs, cœurs de pleureuses, prisonniers des rivières, ont conduit des voitures de luxe entre des aéroports fantômes. Et dans une chambre abandonnée, les cheveux coupés ras, entre les plaintes grouillantes, la beauté qui tombe, mèche à mèche, dans le miroir sombre, l'ombre d'un roi. Et on plie des draps tant que le corps supporte, et entre nos doigts s'imprime la finesse de l'angle, une gymnastique obscure de couture grossière. Et on chante des airs de Bizet pour un ambassadeur russe. Et on fauche l'aube des temples millénaires, le rosaire de Borobudur, les sanctuaires mayas de Copane, au sommet des montagnes et les masques mortuaires du 7e siècle, la porte des jaguars, les guacamayos bigarrés, et les sillons noircis des dalles sacrificielles, où un poème de pierre nous arrête. Le sang des élus répandu sur les glyphes ciselés entre le grès et le jade, et nous qui regardons, debout, dans les ruines jumelles, la langue fendue à force d'Amérique. La nuit se refuse dans les poitrines citadines, pousse des mausolées d'enfants sauvages. C'est la conscience du monde, la défaite animale. Avec nos lourds chariots de mémoire, il suffit de se tenir ici et de faire silence. Laissez venir toutes les voix. Viens continuer la route, suivre ces infinies terminaisons. Il ne restera bientôt plus aucune maison, aucun foyer que ces murs n'auront trahi, aucun bois qui n'aspire à l'incendie. Viens, jeter les osselets et suivre toutes les pistes, transcrire le blues multiple de la nuit européenne, là où la route déroule ses didascalies. Viens pour un plus grand poème. Viens, plein d'imprudence. Allons révéler les peintures de nos âmes anciennes. Avec les mains en coupe, dedans la cendre des questions, nous avançons, hirsutes dans les champs du nouveau millénaire. Un lieu n'est qu'un prétexte de Pléiade, le refrain d'une vieille chanson, une chance à inventer.